Hana lé Aceh Teungku meutuah. Hana lé Aceh. Nyan politik mamandum nyan, meunan cit na Rohingya ka itamong nanggroe Aceh. Na teupeue? Nyoe kupeugah lom bacut, nak muphom. Nak carông neuh. Ha? Nyan Rohingya nyang ka jitamong keudeh u Aceh, nyoe salah-salah peumeurintah nyang peutamong. Na teupeue? Logika bacut nyang lôn peugah nyoe. Salah-salah peumeurintah tamong, peutamong. Pakon lôn peugah meunan? Di saat bansa Aceh singoh hana geuteurimong awak Rohingya nyan, ha, di saat geutanyoe singoh tause awak Rohingya nyan, maka nan Aceh singoh teucemar. Bèk hana lôn peugah. Teucemar nan Aceh singoh. Toh rot teucemar, di saat tause awak Rohingya nyan. Cok sipak peuleueh lam laôt keudeh. Awak Rohingya nyan, gohlom teuntèe awaknyan Islam, bèk neupike lé ureueng droe ka Rohingya nyan awak Islam, kon gohlom teuntèe. Piôh-piôh dah Teungku. Peutimang bansa droe lé, peutimang pribumi droe dilèe bèk deuk di nanggroe Aceh. Meunyoe memang ka tiep uroe sabé-sabé ka meudarat u Aceh, maka peugöt kubu masa laju keudeh tanom udeb-udeb mamandum. Hai tapeutimang lé inoe keu bansa gob, inoe bansa droe teuduek-duek droe. Nyoe politik mandum syedara meutuah bèk hana kupeugah. Bah, nyang peurtama, troh awak Rohingya membutuhkan suara. Contoh, watèe masa pilpres. Nyang keudua kali masa Jokowi kiban jai dipasung Cina. Na jai dipeutamong Cina? Ha? Demi mendapatkan suara. Meunan cit nyoe awak Rohingya. Nyoe Rohingya nyoe saboh. Saboh jalur cit nyoe, bèk hana neuteupeue. Politik cit nyoe Rohingya. Cit kalon mantong inoe di saat meudarat u Aceh, bahkan bot. Bot sagai tidong, tidong bak darat, awaknyan ka gadôh. Cit cuba bayangkan siat soe inoe nyang tampông awaknyan. Ha? Lori pane inoe nyang ka diatrét diangkot awaknyan. Ataupun bas pane. Nyoe mandum nyang dilindungi nyang seubeutôi jih nyan awak Rohingya lé peumeurintah. Maka ditamong lewat Aceh, karena di geutanyoe na konflik deungon Indonesia, dan geutanyoe ingin tatuntut keumeurdekaan hak droe teuh nibak peunjajah serdadu Indonesia nyan, maka dipeugadôh marwah lewat awak Rohingya. Nyan hana logika lé ureueng droe. Na dak neujak sikula panyang jeuet. Hana meuteupeue peugah pih, peue man neujak sikula panyang-panyang. S1, S2, sampoe S telet, sampoe S gogo na neujak sikula. Tapi bangai ngeut pulo dhoe. Hana guna dan hana faedah. Hana untuk mengembangkan kiban Aceh nyoe tapeumaju. Sama sekali hana neuseumiké ureueng droe kan? Ha, meunyoe hana neuseumiké lé ureueng droeneuh, maka bèk neukomplain nyang lôn peugah nyoe. Ureueng droeneuh hana logika lagèe-lagèe nyan. Hana neuseumiké. Hana patéh, neumat su ulôn singoh. Dua boh misi troh awak Rohingya u Aceh. Nyang peurtama, misi pilkada ka toe membutuhkan suara. Nyang keudua, di saat awak Rohingya singoh jitamong u nanggroe Aceh, maka di saat nyan kheueh geutanyoe tause awaknyan, di saat kheueh nyan geutanyoe teucemar nama baik Aceh. Nyan patéh man. Hana hak geutanyoe Rohingya nyan. Na UNHCR. Na UN nyang meuneurima awaknyan. Dan na peumeurintah Indonesia pusat nyang teurimong awaknyan. Pakon harus u Aceh? Hah? Pakon harus u Aceh inoe? Hah? Sabab toe laôt Aceh? Kon. Nyoe politik syedara meutuah. Bèk hana lôn peugah.